Poko mas o menos alas 3 kasud manghapon, kang arestaron kan PNP ang personang ini, huli sa pagpapabakal ning illegal na badil sa Banwaan kan Biracatanduanes. Binisto ang sospek na si Ruben Toledo Arcelia, 41 anyos para sira kan Barangay Palnab del Norte parehong Banwaan. Nakuha sa posyon kan sospek ang sarong kalibre 22 na revolver na badil, kargado ning 6 na bala. Apwera ka ini, nakuha pa sa posyon niya ang 5 plastic sachet log ang pigtutubudan na shabu. Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakatubangon kan sospek. Naatubang man siya sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, asin pagbalgar sa COMELEC Resolution 10918 o gun ban na nagpuon kan Agosto 28, asin matatapos sundo Nobyembre 29. Katakod kay ni, padagos ang pangapudan kan PNP sa mga may pagsadiring bako lisensyadong badil na i-turn over na ini sa inda para iwas kalaboso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.